Haeba Modimo ka hara leeto le ke le tsamayang o tla boela a mpontshe dipheko tsa ditaba tse ding hape, keke ka dinka ka di kenya ka mokotleng. Ke tla ke le bolella ke re moya o halalelang o mphitletse. Tharollo ya ditaba tsena le tsena ke ena. Jwale ha o kene ka hara leeto, Modimo ha o fe diphiri kaofela, o ntso o graduate jalo ka dikarolo. Ke kene ka hara leeto lena ke sena letho ka 2011. Ke fitlile mona ke tsamaya ke lokotse a ke le mo ke bua ditaba. Ha nka ka tseba hore Modimo o tla romela ba tlang bakela. Ha nka ka tseba hore tsatsing le Angel Noko o tla ba dutse mona mane. Ha nka ka tseba hore tsatsing le ke tla be ke na le studio sena se ke nang le tsona. Ha nka ka tseba hore tsatsing le ke tla be ke bua ditaba tsena tse ke di buang. Ha nka ka tseba hore ka 2014 Simon o tla tshwarwa ke baloi, ditaba di tla. Jwale rona ko re dule tshepong le matleng a hore Modimo dillo tsena tse re llang ka tsona o tlo re fa dikarabo. Hore na dikarabo o tla di tlisa ka Angel Noko kapa dikarabo o tla di tlia ka momamedi, ske la lanka morwalo na la o lahlela hodimaka. Ha ke tsebe le nna gona dikarabo Modimo o tlo di tlia ka mang, empa ya ntshepisitseng o dutse a tshepahetse ka mehla. Re ka fetela sekgeong se seng hape. Sho, momamedi, wa utlwa gore ntate Mokoto wa tjhesa moyeng. Ditaba di ngata sefubeng sa hae, ditaba di ngata di a mo tjhesa, di ngata. Nna le wena re di learner driver. Ntate Mokoto ke a qualified driver. Yes, o laolwa ke moya. Ntate Mokoto o hlahlwa ke moya. Ntate Mokoto o tsamaiswa ke moya. Ntate Mokoto o sebediswa ke moya. Ke tshepa hore wena o le moloi nkutlwetse. Ntate Mokoto o re rwala dibeke tsa hao kaofela, o ntshe marumo a hao a strong, o go emetse ha tshabe letho. Ntate Mokoto, why o sa tshabe baloi? Why o ba invite bophelong ba hao? Tumelo e ke nang le yona e nngwe fela, gore ha se ke etsa mohlala, Jesu o la emela dikane, mme Jesu o la shwela dikane ka lebaka le le leng fela. Nna le moloi qetelong ya letsatsi re ya mobung o batang. Ha ona ya tlo phelelang ruri pakeng tsa ka le yena. Jwale ha ke mema baloi, ha ke meme baloi fela, le tsona dingaka tse utlwang e ba di hlabile ke ditaba tse ke di buang, haeba ba na le matla a ho ka romela ho ka lwana le bona, they are more than welcome. Ke batla ho bontsha hore ya nkentseng ka hara leeto le ha yo ka hodimo ho yena ka matla, e leng moya o halalelang. Ha fela ke ntse ke phela ke le ntho ena ke leng yona e, ke ka lebaka la moya o halalelang. Ke fitlile mona ka 2011. Zondo o nana le maphutheo a more than 5,000. Ka nako eno Zondo o na itshapa sefuba ka hore kereke ya hae Everton mo
e tla tswa plus minus 7,000 ntle le di-branch tsa nang le tsona. Hopola rona le di-branch tse ngata fela ka hara naha ena ya South Africa. O kenyeletsa le naha ya Lesotho. Bishop Bafana Stephen Zondo o na le kereke. Ke kgutle ke tle go Mapostola Mokwena wa Tivana. Mapostola Mokwena o nana le maphutheo a fetang kapa a ka nkang maphutheo a Bishop Zondo hararo kapa hane ka hara naha ya South Africa, including le naha ya Lesotho. Moporo ha ke tsebona na le maphutheo a makae hobane yena ne le moliriri o na ya ditediamo ha ya tlaetse le naha ena o na tlatsa ditediamo di ba pet ke tselane ya e tsamaya. Jale ke kgutle he o bontshe karolo e haufinyana fela hore ba le jwalo ne ba tshwere tjhelete go reka motho ya bolayang batho ke mosasane ba kgwele ha o tshwere tjhelete o na le seo yemeng ka pele. Moporo o la reka batho gore ba tlo re bolaya le mabotjho-botjho. Moporo o na phaphame ke molatile ha hae mana le batho ka yona taba eo. Jwale Modimo o etsa dintho tsa hae ka tsela eo. Batho bana ba rekuweng ke Moporo hore ba tlo re bolaya, athe motho ye mong ha ntse ke tshwerwe ke ne ke na le yena ha ke tshwerwe ha fitla vale mo a utlwa ho bitswa lebitso la ka, moyo halalelang wa mo fitlhela a botsa gore na lebitso le ke la mang. Ha ke nepe hantle lapeng leno la na le ho lona Zone 3 hore na o amana jwang le batho bao ba mo. Batho bao ba mono ba rae motho ene ke motho a tjena ba be ba batla dinomoro tsa ka ba nletsetsa motho ene wa fumantsha la gore nna le motho ena re a tsebana. Motho ena re ke mo botsitse gore Moporo gore na hantle motho yo o reng re lo mmolaya o mo tsekisa. A re he monna motho eno nkolota 20,000 rand. A re monna o ntshepisa o nrekela ntlo hanke ka o tsosetsa motho eno a tsebeng. O liswa ke 20,000. Empa ntlo ena o reng o nrekela yona it times a 20,000 eno more than 5 times or more than whatever. Motho eno a hlapa matsoho. E la ba kenya le maponisa ka hare taba ya mohlapa. Jwale kore ke leka go bontsha le molatedi wa ditaba tsena hore ha o tshepalla Modimo tla o tshepalla o feta ka mokgwa wena o ka nahanang ka teng. Bishop Zondo o na keke a hlolwa o la nna le ka le yena le Mapostola Mokwena o la nna le ka le yena. Jwale dikarolo tseo kaofela tseno tsa o leka ho re bolaya le mabotjho-botjho, merero ya bona ile ya nyopa. Ha ya nyupiswa ko bane Mokoto a tsejwa ka mesebetsi ya hae ya maloba. Ha ya nyupiswa ko bane Mokoto ana le matla a baloi, ana baloi bana ba reng ke matla bona hodima Thaba Mount of Source. Ha ke dumele nthong eo. Ke dumela ho moya o halalelang
hore mohlang ke shweleng le skelalla le tsebo hore ke nako ene se e tla be e fihlile hore ke fugalle lefatshe wa empa e seng ka thato ya motho ha ke tlo shwa nna ke bolawa ka thato ya motho ke tla shwa haeba modimo a ngwehla re ke tle ho yena hore na ke tlo shwa lefu le jwang ke ke sa itsebeng eo empa lefu lefe kapa lefe le ka nkgatlametsang le tsebe hore modimo o na sang a mpuletse kgoro ke e mmuso ke tumelo ke nang le yona jwale ho mema ha ka baloi ke kene le mo thang ha o kene ka leto lena la ka o tswa 2011 ha re tlwele amount of zozo bana amount of zozo mang kapa mang a ka nna ikela ka morao thewa thaba ke kene le mo thang ha o kene nna ke kene ka hara malapa ba lo bo thang ba loya stronghold ke buile le baloi face to face ba mpolella hore he mona o na le moriana ka ke na moriana ba re o re hatile hona kera ke moya o hala hatwa ke moriana ka ke na moriana hore the beauty ka baloi le dingaka tselo yang ha o ba hlola ba gona le moriana o fetang wa bona ha ba re o tsamaiswa ke moya o halalelang kapa modimo na le matla no ha ba recognize modimo ba re monna re ise mona mo tswang teng o na le matla ke moya o halalelang hore o sebeletse o tlamea ho hlobahana le tsa lefatshe tlohella ntho ntso etsa hore ke le ka ho bona jale ke ka ho ke re bohle ba nahanang hore ba tshwere dithokolosi ba tshwere matla a jwang kapa jwang ba itseba bona hore ba matla a fetelletseng nka re ho wena ke ile ka hara naha ya Lesotho ke tla ntsha documentary ene nyenyana le yona hona le meshane eso ne ro hola le yena sebakeng so thwang ke Mpharane Lesotho mang ba re ke bofihla nakwana ke sa lelekisa ditaba tsa matekwane a ho re tsamaya leeto le yena na e kwana bo hamma khorwana o feta maputing a re kwana ala damatekwane mo re ya mo re la damatekwane jale kana kwena hantse ke tla ke sa le mshanyana ne ke reka mona ditsotsi mona ha di tswa makubu yana bosho re rekisa ka hara naha ya Lesotho jwalo ke yena motho a nantsi ditholwana ha o di tsebe wena ditaba tse santse re tlo ya le ho tsona motho ena o sa ile a re ha re o tshitisa makapa o na tswa tshitisa matekwane a tswa ka Gauteng a tshela mohokare ke noka e arolang South Africa le Lesotho o re noka e ne jile ditlhoko ko e tletse a iphumana ka letse pere ka hara a itshwere ka moyetse pa a sa ibo pere ya le yena empa he ka nako eno batho ba ile ba re nkuwe ke noka gore batho ba nana le bona ka nako ba re metsi ya mokile ya ba ho fella jwalo athe motho hanka ke metsi o tlo thwasa nin hwathwa kuono wa hlaha o sa hlahella isele mongaki hwathwa ona dutsi ka tlasa metsi nako yeno mpa itse nna se ke molatile se re dutsi le yena re bua tsa leeto la hae a mphethela ona leeto la hae le tsamaile jwang
ke ena motho wa pele wa hore a bontshe hore o tla nkuka a nkise underworld moo mana le teng. Sebaka seno se sebakeng so thwang ke Tsime, hona le dikgotlo moo. Tlasa motse o thwang ke Tsime, sebakeng so thwang ke Bothabo Themane. Morena wa teng ke Morena Mothuntshane. Ha o ya teng o feta bo Sekudu mono, ha o wela ka tlase ka dikgotlong ka kwana. Ke ile ka ya le yena ho mongake wa hae a dulang, ke lebala fela sebaka seno sa na le sona mara ntse se bapile le sebaka seno sa Tsime tseo. E le ha re lo hlopha taba ya hore tle re ye ka matsheng. Jwale o na ba mphetela he hore ka mono ka letshala a kenang ka hare ho lona, re tlameha re le pudi moo. O re pudi ena ha e hlajwa, madi a pudi ena a kena ka hara letsha. Madi ha o a tshela ka hara metsi, o etsahalang ka ona ka tsebo ya hao? O a tshela ka hara metsi, then ho a dilute gore ke batla o tle mo. Mono ha o jwalo. Madi ana a pudi a qeta ho hlajwa a tshela ka hara letsha. Metsi ana ka letsheng a etsa lesoba, ebe madi ana a kena ka mono a tsamaya a ya mo a sa tsebeng. Jwale o re ha re kena ka hara letsha ka moo, re a kena mpa wa fita ka tlasa lefatshe, ha re tlo tseba re fitile jwang. Empa o re maruana ka moo ka tlase ke metsi, o re metsi ana jwalo ka siling mono a mono mona ho omme ho jwalo ka re dutse ka hara. Jwale ne re tlameha ho ya moo, nna ke ra ka baka la hore ho na le batho ba phelang ka moo. Mongake wa hao ha ya lo kopa he, nna ke ya ka camera ha e sa le morao, bane ha hona motho a tla dumelang ha ke mo jwetsa ditaba tsena. Ke tshwantse ke be ke fane ka bopaki ba hore ke tswa ka tlasa lefatshe, ke fumane ho le tjena. Jwale taba eno e sale e la fanyeha mongake wa hae hobane ke yena a neng a mo thwasisa, a ileng a lo mo kenya matsheng moo. E sale ntse re suana le lerapo la Puleng hobane ke tse nna buang le badimo bano haeba ke badimo hore ke le mokoto. Kopo ya ka ko hore ha ke na bothata ba ho tla ka tlasa lefatshe, empa ke tla ke le camera. Ke tla hle ke nke mofao wa dibetri ke se ka fellwa hara tsela, ke tle ke ikatetse, empa matsheng mono ke mo ke batlang ho fihla hana teng. Hobane ha hona badumedi ba tlo dumela ditaba tsena ho ntso thwa di tla ka ditoro. This time ba ikemisetswa ka kore di tle live, di ske tsa tla ka ditoro hobane ha e ka ditoro o ya ka nako. Haeba hona le tse batlang hore di phethwe, ke tla di phetha molemong wa hore ke ye ke lo kena ke tsebe ho kgutla ke lefe ditaba. Haeba o hlokahala hore ke hlabe pudi ho bulwa monyako ka pudi, ke lo e hlaba fela. Ke tla bua le moya o halalelang o ntokolle. Haeba ho kwetswe moya o halalang ha o ntokolle hore ke ye moo, ke tla be ke hlotse. Empa nna ka ho tshepa le ho dumela ho moya o halalelang, ke tla fana ka documentary eno no. Empa nkebe ka re beke tlang, nkebe ka re neng kapa neng fela ha ke kgonne ho le etsetsa yona, ke tla le etsetsa puisano ya ka le bofihla utlwe na re la ra qala ditaba tsena kae hore be re tlo fihla tabeng eo. Jwale ke taba eo e jwalo ngwaneso. Momamedi wa The Change Radio o ikwetse ditaba tša Ntate Mokoto, a ka se di fetše ka one day next week.
again sa le letšatši le leng. Wena moruti ke na le potšišo for wena gore why re rapediša modimo wa small G go ya ka ditaba tše re di kwang kwa Ntate Mokoto. Why re tla kerekeng re tšhabela baloi wena o re loyele go feta? Lena dingaka why le re jampiša di-jumping castle? Bana ba modimo ba nyorilwe, bana ba modimo ba nyaka thušo le bapala ka bona. Araba goba o botšiše potšišo go Ntate Mokoto mo YouTube, mo the Facebook ya Ntate Mokoto ya The Change Radio. This radio ina le Facebook, ina le Instagram, ina le YouTube. Araba o moloi goba o ngaka goba o moruti goba o motho fela goba o momamedi wa The Change Radio. Commenta goba o romelele Ntate Mokoto message goba audio go 067 859 3133. Ke weletša gape 067 859 8133. Rena re felela mo lehono mo The Change Radio. Moya wa rona o kgotsofetše, nna le ntate wa Femi ra sepela. Re tlo go bona beke e tlago. Nna ke le ngwanenyana wa ga Noko, ke ithatang ke ipitša Angel Knox. Ke re ra sepela, re re tata. O mametse Ntate Mokoto hammoho le Angel Noko mo The Change Radio. Re tšhentšha moya, re tšhentšha pelo, re tšhentšha bokamoso ba hao ka ditaba tsa moya. Dula le rona.